مثلا les tableaux في l'Office، في ال Word، كنمشيو فين؟ كنمشيو في l'onglet insertion. Dans l'onglet insertion كنلقاو بلي ان on a la possibilité d'insérer plusieurs choses، منهم les tableaux اللي عاملين لهم un groupe خاص بهم. Pour insérer un tableau، il suffit انني كنكليكي على le tableau، كنلقى بلي ان كيعطيني deux possibilités: soit انني كنمشي insérer un tableau من هاد l'emplacement، او كنمشي carrément نعمل insérer un tableau اللي كاينه في deuxième position. Essayons اننا نعملو insertion d'un tableau. Insérer un tableau كيعطيني un menu. في le menu كيطلب مني اول شيء le nombre de colonnes، ثاني شيء le nombre de lignes. هادو غادي نخليهم. On peut mémoriser la dimension pour les nouveaux tableaux، c'est-à-dire la dimension اللي غادي ندخلوها هنايا، اي المره الجايه ملي كان نكريو un nouveau tableau غادي يكونوا من هاد la dimension اللي غادي نغيرها. غادي نخليها non cochée. كيبقى لي انني نعمل OK. Nombre de colonnes عندي 5، nombre de lignes عندي 2. Je peux changer هنايا comme je veux. J'ai fait le nombre de lignes 7. Ok. Donc j'ai 1, 2, 3, 4, 5 colonnes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lignes. Quand je clique à l'extérieur du tableau، كنلقى بلي ان le tableau ديالي كيصرا شي تغييرات عندنا في l'Office. كي كنكليكي لداخل في الطابلو كيوقعوا داك شي تغييرات اخرين. التغيير الاول اللي غادي نلاحظوه هو هذا اللي هنا الفوق، كيتنضافوا في les onglets، كيتنضافوا زوج تاع les onglets، الاولى هي création والثانيه هي disposition. وثاني تغيير كيوقع انني ملي كنكليكي على برا وكنجي غير فوق الطابلو بلا ما كنكليكي عليه، كنلقى بلي ان زوج تاع les boutons هنايا، ماشي des boutons، زوج تاع les flèches، les boutons، les flèches كيظهروا اللي من التحت، كتعمل لي un redimensionnement تاع le tableau. Ça veut dire كيتمكنني انني نكبر او نصغر le tableau، وهذه كتعطيني la possibilité انني نعمل un déplacement تاع le tableau. كيمكن لي نحرك le tableau فين ما بغيت في la feuille ديالي. كنمشي على هاد le petit bouton، هاد le petit carreau، je clique و je maintiens le bouton gauche تاع la souris و je glisse soit à gauche soit à droite. من هاد le mouvement je peux redimensionner le tableau ديالي. ملي كنمشي لهاد la petite flèche، je clique و je maintiens le bouton، je peux déplacer le tableau ديالي في la feuille. En cliquant à l'intérieur du tableau، كنلقى بلي انا عندي هنايا création. L'onglet création هي كل ما كيتعلق بالشكل نتاع le tableau، و disposition كل ما كيتعلق بكيفية اللي غادي يكون عليها les éléments داخل في le tableau، او الاضافة او حذف les lignes او colonnes. غادي نبداو ب disposition. قبل je vais colorer هاد، je vais supprimer هادو. Si je veux supprimer واحد المجموعة تاع les lignes او تاع les colonnes، اش عندي هنايا؟ كنلقى بلي ان عندي هنايا الفوق على اليسار عندي supprimer، ومع supprimer كاين واحد la petite flèche. Si je clique على supprimer، automatiquement كتظهر 1، 2، 3، 4 options. L'option الاخرى هي la possibilité انني نسوبريمي le tableau كامل. L'option الاولى هي انني نسوبريمي واحد la cellule، l'option الثانيه انني نسوبريمي les colonnes، l'option اللي باغي هي هاد الثالثه هادي، انني نسوبريمي هادوك les 3 lignes. Donc je clique على هاد l'option، كنلقى بلي ان les 3 lignes ils ont été supprimées. كنلاحظ انني ملي كنمشي فوق le tableau la flèche كتغير، كترجع السهم لتحت. Ça veut dire بلي ان quand je clique une seule fois تعطيني la possibilité انني نسيليكسيوني واحد la colonne. Si je clique ou je maintiens ou je me déplace، j'ai la possibilité de sélectionner plusieurs colonnes. ملي كنمشي على اليسار كنحاول نعمل نفس الشيء، غير. غير هنايا la flèche كتبدل الشكل ديالها، ما كتبقاش en noir، كترجع une flèche عادية لكن بالمقلوب. ملي كنقلب la cellule، نقرب la cellule، كنلقى بلي ان كتظهر لي une petite flèche. هاد la petite flèche كتعطيني la possibilité انني نسيليكسيوني غير une seule cellule. ملي كنمشي ما بين زوج نتاع الخانات كنلقى بلي ان la flèche ديالي تبدلت. هاد la flèche كتعطيني la possibilité انني نكبر في الحجم ماشي د الخانات، la colonne كامله. ملي كنمشي لحد ما بين deux cellules على l'horizontale، je clique، كنلقى بلي ان j'ai aussi la possibilité انني نكبر الخانة في الطول وفي العرض. هذه العرض ديال الخانة وهذا الطول ديال الخانه، pardon ماشي الطول ديال الخانة والعرض ديال الخانه، الطول ديال la colonne كاملة والطول ديال la ligne كامله، العرض ديال la ligne كامله. كاين un petit problème كيصرا si j'ai le curseur نتاع la souris ديالي عامل فحال هكا une petite flèche noire و je clique. الان اللي هو sélectionné كاين tout simplement هاد la cellule اللي انا فيها اللي هي sélectionnée. دابا الا مشيت هنايا على l'horizontal، على la verticale، و je clique و je maintiens و je déplace باش نغير العرض، اش كيصرا؟ كنلقى بلي ان فقط هاد الخانة هي اللي العرض ديالها تغير، وهذا c'est normal لان ce qui était sélectionné كانت sélectionnée غير une seule cellule، غير هاد la cellule هي اللي كانت sélectionnée. Donc les objets sélectionnés هما اللي كيوقع عليهم التغيير. Si je sélectionne زوج تاع الخانات و j'essaie de redimensionner، اللي غادي يتغير تغيروا غير هاد زوج الخانات. نزولو le tableau كامل، disposition، كنلقى في supprimer، كنلقى supprimer le tableau. J'aimerais bien insérer un autre nouveau tableau. Voilà. ملي كنبغي نضيف une ligne، j'ai deux possibilités. الا كنت بال clavier، parfois il suffit انني الا كنت في هاد la cellule هادي، je me déplace avec la touche la flèche تاع ال clavier. ملي كنديبلاصا ب la touche تاع ال flèche تاع ال clavier، le curseur ديالي ما كيبقاش هنا، كيخرج برا le tableau. Une fois كيخرج برا تاع le tableau، اش كيبقى لي؟ كيبقى لي انني نعمل entrée على ال clavier. Une fois كنعمل entrée كيعطيني une nouvelle ligne juste تحت هاد la ligne هادي. Donc essayons de voir la flèche، je fais entrée، كيعطيني une ligne جديده. J'ai la possibilité عاوتاني si je veux insérer une ligne ولا une colonne، عندي الفوق هنايا هادي. Si j'étais par exemple في هاد l'emplacement هذا، و je choisis هادي، une ligne كاملة غادي تظهر، لكن غادي تنضاف فوقاش؟ غادي تنضاف فوق هاد الخانة هادي. Si je choisis هاد l'option، une ligne كاملة غادي تنضاف. فين غادي تنضاف؟ غادي تنضاف تحت هاد الخانة هادي. Si je choisis هاد l'option هادي، donc ça sera une colonne اللي غادي تنضاف وغادي تنضاف à gauche تاع هاد الخانة هادي. Si je choisis هادي، une colonne كاملة غادي تنضاف à droite ديال هاديك الخانة. J'ai la possibilité الا كانوا عندي plusieurs cellules sélectionnées انني نعمل fusionner les cellules. و fusionner les cellules، ça veut dire ان هاد les cellules كاملين كيرجعوا une cellule وحده، كنجمعهم في cellule وحده. Les quatre ils sont sélectionnés، je clique على fusionner، je vois بلي ان هادي رجعت une seule cellule. بالعكس كان كيمكن لي عاود نعمل fractionner les cellules. ملي كنجي كنعمل fractionner les cellules، كيطلب مني le nombre de colonnes اللي باغي و le nombre de lignes اللي باغي هاد la cellule تقسم عليها. Donc الا بغيت هاد la cellule تقسم على 3 في 3، غادي نعمل fractionner، je fais 3 sur 3. 3 sur 3، ça ne marche pas. علاش 3 sur 3 ne marche pas؟ لان كيجي هنايا كيشوف، كيقول لك le nombre de lignes اللي عنده هو هنايا عنده واحد، زوج. Donc الا غادي نزيد une ligne بيناتهم هنايا عنده مشكل اش يزيد une ligne او لا لا. Normalement كان حقتهم يعطيونا la possibilité اننا نضيفو une ligne، لكن هنايا هما عاملين une restriction. كيف ما عطينا ال nombre اننا نهرسو le nombre de colonnes شحال ما بغينا، كان من حقهم خصهم انهم يعطيونا حتى la possibilité اننا نضيفو des lignes شحال ما بغينا، لكن ils ont fait cette restriction، ما عندنا ما نعملو. Donc je peux faire OK. J'ai 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5 et j'ai deux lignes. Je peux fusionner les cellules, je peux fractionner les cellules en 2 2. OK، maintenant le tableau ديالي رجع كيف ما كان. Je peux écrire quelque chose هنايا، par exemple 1 2 3 2 3 4 5 A B C D. Quand je vois هنايا الكتبة في les lignes، في les cellules ديالي فين التموضع ديالها، كنلقى بلي ان الكتبة ديالي فين جات، جات الفوق على الشمال. Alors في الخانة عندي عدة أماكن، عندي هنايا، عندي هنايا، عندي هنا، عندي عدة أماكن. ملي كنبغي أنني نحطها في شي مكان من هاد الأماكن، كنمشي اش نعمل؟ كنمشي كنشوف في disposition، كنلقى بلي أنه كيعطيني l'alignement. في l'alignement كنلقى أنه كيعطيني la possibilité أنني نحطها في أي مكان من هاد الأماكن التسعود. ال bouton اللي هو شاعل هو هذا اللي راه عاملينو بالزرق. Donc الا بغيت ان هاد le texte يجي في وسط الخانه بالضبط، ما عليا غير انني je clique على هاد le bouton اللي هو في الوسط، et automatiquement le nombre ديالي او le texte ديالي كيمشي في المكان المحدد من هاد l'alignement اللي عندنا هنايا. Je peux sélectionner la ligne كامله et je peux lui appliquer les modifications. Je peux faire ça aussi pour les colonnes. Voilà. المشكل تاع هاد le tableau اللي عندي هنايا، كنجي كنشوف بلي ان les colonnes ديالي ماشي مقادين في العرض ديالهم. كان يمكن يكون حتى pardon هنايا في الطول ماشي مقادين. Donc باش نقاد un tableau او une partie تاع un tableau نقاد لهم les dimensions ديالها، par exemple je vais insérer une autre à droite هنايا باش نقاد هاد الثلاثه هادو نعطيهم les mêmes dimensions، que ce soit en hauteur ولا en largeur. Une fois je les sélectionne، اش كنلقى؟ كنلقى بلي انا عندي juste في disposition، كنلقى عندي انني هنايا j'ai la possibilité انني نتحكم في la taille تاع les cellules. كنلقى هنايا possibilité انني نعطي un nombre كنحدو من هاد الخانه هادي، او حتى هذا اللي هنايا à droite، c'est un petit bouton اللي كيقول لي انني بغيت les lignes ديالي كيكونوا متساويين في les dimensions ديالهم. انا ما بغيتش les lignes، بغيت انني. les colonnes يكونوا متساويين في les dimensions ديالهم. Donc ما عليا غير انني نختار هذه اللي هي لتحت. Je clique على هاد le bouton هذا et hop، كنلقى بان هاد les trois colonnes اللي هما على اليمين ils ont les mêmes dimensions. الا بغيت نعمل نفس الشيء pour les lignes، il suffit انني نختار هاد le bouton هذاك، je clique عليه، donc il va distribuer également les lignes ديالي. في l'option création كيعطيني la possibilité انني نختار un tableau qui est prédéfini، donc كيعطيني déjà préformaté، او اذا بغيت انايا نضيف، نعمل تغييرات على le tableau، كنلقى بان كيعطيني هنايا في ال traçage تاع les bordures كيعطيني la possibilité انني ن dessiner les bordures ديالي بيدي. Donc كنلقى زوج تاع les boutons: dessiner un tableau، في وسط l'icône كاين واحد petit crayon، ça veut dire عندي un crayon avec lequel je vais dessiner، وعندي juste à droite ديالو عندي une gomme اللي كتعطيني la possibilité انني نمسح des lignes او des colonnes. Donc je vais essayer en premier la gomme، اللي quand je clique على la gomme كنلقى بلي ان le curseur ديالي كيتغير ل une gomme، وملي كن cliquer على la gomme une autre fois، le curseur ديالي كيرجع عادي. Quand je clique على le crayon، le curseur ديالي كيتغير ل un crayon. باش نتخلص منه، il suffit انني نطفي هاد le bouton هذا. Donc si on essaie avec la gomme، كنمشي sur une bordure، quand je clique كنلقى بلي انني j'ai la possibilité انني نمسح la bordure ديالي. كيمكن لي نمسح واحد المجموعه نتاع les bordures. Comment faire? Il suffit انني je clique و je maintiens و je me déplace، كنلقى بلي ان les bordures اللي كيرجعوا بالاحمر كاملين غادي يتمسحوا. كيمكن لي نمشي من هاد الجهه و maintenant je peux supprimer هاد les bordures اللي هما juxtaposées. Pour dessiner، غادي نزول la gomme و je prends le crayon. المشكل اللي عندي، وشنو هو la couleur تاع le trait اللي غادي يكون، وشنو هي l'épaisseur ديالو، كيفاش غادي يكون هذا الخط؟ كنلقى هنايا juste à gauche كنلقى كيعطيني هاد les informations. هذه هي le type تاع الخط، هذه l'épaisseur ديالو، وهذه la couleur ديال الخط اللي غادي نرسم به. Le type ديال الخط ديالي راه عندي هنايا continu. كيمكن لي ناخذ واحد الخط اللي هو شويه غليظ، نعطيه une couleur différente باش يبان الفرق. دابا ال crayon ديالي la couleur ديالو ها هي، الغلط ديالو ها هو، و le type ديالو ها هو. Quand je clique pour dessiner، je clique، je maintiens le bouton تاع la souris pressé et puis je me déplace، كنلقى بانني كيمكن لي نعمل des traits. هاد les traits كيمكن لي نعملهم à la verticale، كيف ما انني يمكن لي نعملهم à l'horizontale، كيف ما يمكن لي انني نمشي en diagonale. خصني نحتاط انني ما كنعملش فحال هكا، لان الا عملت فحال هكا، ça veut dire بلي انني maintenant je suis en train de dessiner un tableau فوسط un autre tableau. Donc هاد le tableau هذا اللي راه عندي هنايا بالاحمر، c'est un tableau، لكن متواجد فين؟ في وسط هاد le tableau اللي هو بالكحل. Donc je vais supprimer هاد le crayon pour vous montrer ça. Quand je clique à l'intérieur تاع هاد le tableau اللي بالكحل، كنلقى بلي عطاني هنايا الفوق والتحت، عطاني هاد les informations بلي انني نكبر او نصغر او نحرك le tableau. ملي كنمشي في وسط هاد le deuxième، كنلقى بلي انه كيعطيني تقريبا نفس الشيء، لكن هادي خاصه باش؟ خاصه بهاد le tableau اللي هو à l'intérieur ديال le tableau الكبير ديالنا. Donc il faut faire attention, soit on veut dessiner un tableau فوسط un tableau، soit on veut dessiner un seul tableau. Donc je supprime le tableau اللي عندي في الوسط، كنمشي نرجع لل création، je peux changer le type de trait اللي عندي. Donc le type de trait اللي عندي دابا هو هذا، et hop، je dois changer la couleur. Normalement la couleur خصها كانت تقدر تبقى هي حمراء، لكن هذا c'est un bug عندنا في هذا ال Office اللي راه عندي هنايا، c'est une erreur راه في ال programme. Donc je refais les choses و les choses كيرجعو à la normale. بعض الأحيان كنبغي نطبق هاد التغييرات على le tableau كامل. ماشي على une portion، لان كيمكن يكون عندي un tableau كبير، وباش كنعمل هاد المسائل على chaque ligne و chaque colonne غادي ياخد ديال الوقت. اش عاملين لنا هنايا؟ عاملين لنا هنايا على اليسار la possibilité انني نختار هاد les modifications اللي راني عاملهم هنايا على غادي يتابليكاو. Il suffit انني كنكليكي على هاد le bouton وهما كيتابليكاو. Donc si je fais le changement, par exemple le trait ديالي كنرجعو double trait، la couleur ديالي كنرجعها en rouge. دابا هادي وهادي رجعت en rouge، le trait ديالي de traçage ديالي غادي يكون en rouge. دابا اش خصني نعمل؟ Je dois sélectionner le tableau. Pour sélectionner le tableau, on a une autre possibilité. انني كنمشي sur les flèches هادو، je clique une seule fois، كنلقى بان le tableau ديالي كامل sélectionné. ملي كنكليكي على هاد le bouton هذا كيقول لي هاد les modifications على من بغيتهم يتابليكاو. الا بغيتهم يتابليكاو على toutes les bordures، ها هي عندي هنايا. الا بغيتهم يتابليكاو غير على les bordures internes، ها هي. الا بغيتهم يتابليكاو غير على les bordures extérieures، ها هما. J'ai d'autres possibilités, d'autres choix avec maintenant. Donc essayons d'appliquer les modifications après sélection تاع الطابلو على les bordures كاملين. Donc ملي كنقولوا appliquer على les bordures كاملين، بلان نلقى بلان le tableau ديالي كامل تغير. ولا بغيت نابليكي غير على l'extérieur، voyons voir, je vais donner une autre couleur, par exemple le bleu, je vais donner un autre type de trait, 3 traits. Je vais appliquer هذا على من؟ على غير l'extérieur. غادي نمشي bordure extérieure، hop، كنلقى بلي ان التغيير وقع غير على les bordures extérieures. وإلا بغيت التغيير وقع غير على les bordures intérieures، par exemple, voyons voir, je vais faire choisir les pointillés, choisir une couleur. La couleur ديالي هنايا elle est appliquée. Je sélectionne le tableau ديالي كامل. Une fois le tableau ديالي كامل sélectionné، خصني نقول له appliquer هاد les modifications ماشي على toutes les bordures، على les bordures internes. كنلقى بلي ان les bordures اللي داخل في le tableau هما اللي تغيروا. بعض الاحيان كنبغي ان يكون عندي un tableau لكن les bordures ما يكونش باغي انني نشوفهم. Je peux sélectionner le tableau ديالي وفي création كيمكن لي نقول له انني يعمل لي aucune bordure. كنلقى بلي ان le tableau عندي ها هو موجود، ولكن les lignes و les colonnes ما كيظهروش ملي كنعملو une impression. كيمكن لي نكريي un nouveau tableau هنايا. Voyons voir, je vais déplacer هاد الطابلو هذا. J'aimerais bien créer un nouveau tableau. Insertion, tableau. وهاد le nouveau tableau مبغيتش نعطيه la bordure. Je vais le sélectionner، كنزولو les bordures. المشكل اللي كيبقى لي هنايا بلي عندي un tableau هنايا لكن ما كنشوفوش. Donc كيمكن لي نطلب من ال Word انه يظهروا لي، واخا ان les bordures ديالو ما كاينينش، كيظهروا لي en pointillé باش نعرف فين هما les lignes وفين هما les colonnes. Donc كان كيمكن لي نمشي فين؟ كنمشي في disposition. اش كنلقى عندي هنايا؟ كنلقى عندي هنايا كاين afficher le quadrillage. ملي كنكليك على afficher ال quadrillage، اش غادي يعمل لي؟ هو غادي يظهر لي le quadrillage تاع les tableaux كاملين ديالي. Donc هذا ال quadrillage ما غاديش يخرج على l'imprimante، لكن كيقول لي ال Word بلي ان هنايا عندي un tableau اللي فيه 1 2 3 تاع les colonnes، 1 2 3 4 تاع les lignes. الا ما بغيتش هاد les quadrillages يظهروا، il suffit انني كنكليكي عليه وهداك le bouton تاع afficher les quadrillages راه مشعول، il suffit انني كنطفيه، كنلقى بان le quadrillage ما كيبقاش كيظهر. Donc clique على ال tableau، disposition، afficher ال quadrillage ديالنا. ايوا نشوفوا هاد le tableau هذا اللي عندي هنايا. في هاد le petit tableau عندي un petit problème. Le problème اللي كاين هو ان le texte ديالي جاي لاصق تقريبا مع الخط ديال le tableau. J'aimerais bien انني هاد le texte ديالي ندفعو شي شويه. Quand je clique à l'intérieur نتاع le tableau، في disposition كاين عندي هنايا كاين عندي la marge تاع les cellules. في la marge تاع les cellules كيمكن لي نحدد انني ندفع او نقرب le texte ديالي من le bordure تاع la cellule. Quand je clique على la marge تاع la cellule، اش قال لي هنايا؟ قال لي بلي ان une marge haute كاين zéro، marge basse كاين zéro، la marge gauche اللي عندي هنايا zéro. عليها نلقى بلي ان هنايا le texte ديالي لاصق على مع la bordure gauche تاع la cellule. Il suffit انني نضيف شي شويه في la marge gauche، كنلقى بلي ان le texte ديالي كامل في le tableau. كي la marge ديالو دخل. بعض الاحيان كيكون عندي un tableau عامل فحال هكا، عندي un tableau، في le tableau اللي عندي كيكون اش؟ كيكون عندي واحد l'en-tête هنايا. غنخدم نعملها en rouge باش تدخلنا تما، كاين نكبروها شي شويه. هاد l'en-tête اللي عندي هنايا بغيتها تظهر اش؟ بغيتها تظهر حتى في les autres pages comme en-tête. Donc في عوض انني le tableau ديالي نهرسه وكنبقى كنعاود l'en-tête في كل page جديده، في ال Word 2007 تعطوني la possibilité انني نقول له بان هاد l'en-tête اللي عندي هنايا، هاد la ligne الاولى اللي عندي هنايا، كياخدها comme en-tête في les tableaux كاملين، وكيبقى في chaque tableau كيعاودها بلا ما نضل انايا ن copier coller ونقسم le tableau ديالي. Donc اش كنعمل؟ عندي في disposition كنلقى واحد l'option اللي هي هنايا répéter les lignes d'en-tête. هاد l'option هنايا راها مطفيه عندي، il suffit انني كنعمل لها allumer، كنلقى بلي ان في le tableau ديالي، في les lignes كامله، في les pages كاملين، تنضافت واحد في la ligne الاولى تنضافت une ligne d'en-tête. من هاد la possibilité كنكون ربحت شي شويه الوقت. Donc غادي نوقفوا les tableaux في هاد le point.